Vous, je vous aime. Je vous aime. Vous êtes l'objet de mon amour. Et vous, vous m'aimez aussi, je le sais. Je garde toutes vos correspondances dans le coffret de courtoisie que vous m'avez choisi. Les couleurs vont si bien avec mes yeux. Je vous ai peint une flasque à schnapps sans retour. Vous m'y verrez vous offrant mon cœur. Je sais, mon amour, qu'un jour, nous nous unirons. Ma dot est déjà en préparation. Je fais graver sur chaque meuble, peindre sur chaque objet que je possède nos initiales, nos prénoms entrelacés. Non, mon chéri, mon étoile, je ne porterai pas de noir. C'est tellement vieille époque. Notre pape, et la dernière mode me le dicte, le blanc est désormais la couleur appropriée d'un mariage. Apportez-moi donc une couronne de fleurs d'oranger. Mon amour, pour notre mariage, votre mère nous a offert une cruche. Il y est écrit « Mieux vaut être dans les bois avec un cochon que chez soi avec une mégère ». Est-ce qu'elle me déteste ? Vous m'aimez, mon époux, je le sais. Alors pourquoi ne me donnez-vous pas d'enfant ? Je vais prier Sainte Barbara. L'écrevisse, comme le crapaud, pondent beaucoup d'œufs. Croyez-vous qu'en offrir à la sainte pourrait nous aider ? Préparez le berceau. Ah, mon ange, je porte votre enfant. Je vous aime tellement. Vous l'ai-je assez dit ? Notre histoire est si belle. Un jour, peut-être, quelqu'un la racontera aussi, ici, dans ce musée. Elle a donc vécu heureuse jusqu'à la fin de nos jours, ou au moins jusqu'à la fin de la locale. Bon week-end.